Syafaat. Syafaat adalah pertolongan. Itanyoe mi na amalan, rupanya na kureueng biôk sapat. Nyan keumasa taharapkan syafaat. Saban lagée ureuëng na ija, bukah, tampai syafaat. Itanyoe na ban, boco, tempe syafaat. Amalan hana, nyan hana cerita syafaat. Saban lagée ureuëng ija tan, nyan hana meuceukot keu tampai. Ataupun ban hana, nyan hana cerita keu tempe. Tajak bak tukang tempe ban, neutempe sigoe ban Honda lôn. Man ban pat, meu Honda gohlom kubloe. Empat siku tempe bak punggong keuh. Maka, cerita harap syafaat adalah bagi orang yang sudah memiliki amalan, ada kekurangan di sana sininya. Nyan keumasa geutulông lé Nabi. Teuma itanyong lom lé ureuëng, buka teungku, tieb thon tapeugét maulud. Han geubi tadi syafaat lé Nabi. Gohlom teuntée. Karena maulid yang ka begitu membudaya di Aceh malah cukup meutradisi ratusan tahun yang silam sampai ngon uroe nyoe mantong sisa. Nyan tradisi maulid gohlom teuntée keu bukti cinta Nabi. Nyoe kon lôn peunafi, bék salah muphom. Gohlom teuntée. Pakon gohlom teuntée maulid keu bukti cinta Nabi? Karena takalon keunyataan, nyang peugét maulid tanyoe, nyang reuloh sunnah Nabi pih kadang tanyoe. Maulid tieb thon hantom pernah tinggai, seumayang na tinggai. Ék nyoe bukti cinta ngon maulid? Gohlom teuntée. Keucuali lheueh tapeugét maulid, taamalkan sunnah-sunnahnya, nyan barô geukheun ureuëng cinta keu Nabi. Karena bila cinta kepada sesuatu, kita mesti tunduk kepadanya. Maka cinta han mungken ngon cara peugah-peugah ngon babah saja, "Lôn cinta, lôn cinta." Tunjukkan buktinya. Karena rumus cinta, bila geutanyoe cinta sesuatu, pasti tunduk dan patuh kepadanya. Hana deungoe nyoe? Na pernah neumeucinta-cinta awai? Meukadang adak pih na neumeucinta gohlom na rumus. Nyang keu nyan rumus. Rumus cinta, bila kita cinta, patuh kepadanya. Sidroe ureuëng inong galak keu sidroe ureuëng agam. Ilakée meukawen, hana restu ureuëng chik dua. Dudoe ipakat plueng, disinong iplueng. Pakon? Karena cinta. Di ureuëng agam galak keu sidroe ureuëng inong, ilakée meukawen, di wali sinong geupeumeuhai jeulamé. Kheun wali sinong, "Nyoe barô jeuet tameukawen ngon si nyak lôn, jeulamé 30 manyam. Meunyoe cinta siteungoh maté, adak 40 pih karat." Oh, hana péng, hana beulanja, boh-boh langgui mai peubloe. Karena cinta. Tapi meunyoe cinta siteungoh hati, meunyoe geupeugah jeulamé 30 manyam, peue jaweueb? Meunyoe dudoe nan jeulamé, na meukawen keudroe nyoe. Cinta akan menumbuhkan energi untuk tunduk dan patuh kepada yang kita cinta. Teuma takalon tanyoe uroe nyoe teungku, mi ayah meutuwah nyang berbahagia, ka tapeugét maulid tieb thon, ka patuh tanyoe kepada Nabi, ka tunduk seupatuh seupeunôhnya geutanyoe kepada Rasul. Meunyoe ka, nyan beurati maulid sebagai bukti cinta, tapi takalon keubanyakan ternyata hanya sebahagian saja. Beurati gohlom cinta. Pakon hana cinta? Karena hana sayang. Pakon hana sayang? Karena tak kenal. Keunai kheun-kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kiban taneuk cinta hana tasayang, kiban taneuk sayang taturi hana. Hana taturi sama deungon hana sayang. Oh hana sayang, han mungken tacinta. Oh hana cinta, kiban taneuk patuh ataupun taat kepadanya. Maka oleh karena demikian, supaya geutanyoe taat keu Nabi, langkah pertama cintai dulu. Supaya cinta keu Nabi, sayangi dulu. Supaya sayang keu Nabi, kenali dulu. Maka malam nyoe akan lôn peuturi Nabi bak droeneuh mak, lahé ngon baten, dalam ngon luwa. Meunyoe Nabi Muhammad ka taturi jameun kon nan geuh Muhammad, ayah Abdullah, Aminah ibu, lahé nanggroe Meukah, suku Quraisy, nyan ka ramé ureuëng teupeue. Trok bak aneuk manyak baroesa pih jeuet jih. Tapi, pakiban hi Nabi Muhammad? Kiban mata Nabi, kiban beuntuk badan Nabi, ulée Nabi, gigoe Nabi, babah Nabi, ôk Nabi, paleuet jaroe Nabi. Namun sebelum itu, simak dulu pesan-pesan berikut ini. Sigohlom nyan mak lôn keuneuk peuturi lé, soe Nabi sebenarnya. Nabi adalah tauladan bagi umat manusia. Karena akhlak Nabi mi geupujoe lé Allah. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh gata, hai Muhammad, memiliki akhlak yang luar biasa. Oka neumak, Nabi sidroe ureuëng nyang cukup jujur. Malah gohlom jeuet keu rasul ka digeular Al-Amin. Pakon? Karena Nabi meusigoe hantom sulet. Itanyoe siuroe simalam 17 goe sulet. SMS, SMS sulet. Telepon, telepon sulet. Itanyong lé ngon pat keu inoe i Medan. Padahai pat icok keu ueng. Pakon sulet, utang santeuk dong. Itanyoe nyang meukat juga kebanyakan jual aspal. Nan teupeu aspal asli tapi palsu. Barang lumboi 17, peugah lumboi sa. Kenapa kita harus membohongi para penjual, pedagang, para pembeli-pembeli? Malah ureuëng bak warong nungku mangat le untông geusunglap bak manok Australia ka jeuet keu manok gampông. Inoe hana, bak lôn pih tan, tapi ata nyan na pat hom. Keunan boh manok Australia nyang ubeuet-ubeuet, geuuet ngon ié cuka, ka putéh, ka hi boh manok gampông. Payah meusunglap mangat le untông. Hayeue peusulap-peusulap di Aceh. Peusulap-peusulap Eropa, taloe plastik igulong-gulong, ilambong ka jeuet keu Mirapati. Hebat-hebat peusulap di Jepang, bola pingpong italuem, óh itoh jeuet keu manok gampông. Tapi peusulap-peusulap di Aceh gohlom na soe ék koh. Boh manok Australia geusunglap jeuet keu manok gampông. Hana payah pakai doa, tanpa mesti pakai mantra. Pangkai ié cuka ngon sulét sagai. Hadirin wal hadirat, mak meutuwah ayah yang berbahagia. Nabi juga pedagang, tapi beliau jujur, dan dengan kejujuran Nabi hana jeuet keu bangkrut óh akhé masa. Beliau senantiasa mendapat keuntungan. Nabi adalah sosok yang, ka saboh teuladan bak Nabi. Yang kedua, Nabi mi, di samping sebagai rasul, di samping sebagai sidroe nabi, juga rasul geutanyoe sidroe suami, sidroe pimpinan rumoh tangga yang sangat lembut dengan keluarganya. Rasulullah mi adak pih sidroe nabi hana sok-sok raja lam rumoh tangga, cukup lembut, cukup ramah, hana juah lagée tanyoe. Itanyoe titawoe rumoh, ipeurumoh teuh ipeuleumah bak aneuëk teuhanyak ka eu keurimueng kayu awai. Terkadang geutanyoe hana perasaan, tapi Rasulullah cukup rayeuk pengertian. Bak saboh malam mi, hana deungoe lé nyoe. Saboh malam Rasulullah teulat neuwoe. Keubeutulan karena asyik bak neumeuratéb i meuseujid, malam ka jula. Troh rumoh, geutok-tok pintoe, karena malam ka larot, Aisyah pih ka teungeut. Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Aisyah hana neudeungoe saleuem karena gét teungeut. Geubri saleuem kali keudua. "Assalamualaikum." Aisyah gét that teungeut, hana cit neujaweueb saleuem keudua. Sampoe lhée goe neubri saleuem lé Nabi, saleuem meusigoe tan soe jaweueb. Kiban geucok sikap lé Rasul óh watée lagée nyan keujadian. Geuplôh surban bak ulée, geuleueng di halaman rumoh, Geuéh sampoe suboh barô jaga. Lakoe droeneuh mi kira-kira na nyang model nyan? Hana barang. Makhluk langka. Ka jula malam jagalah Aisyah, watée geukalon disampéng ka hana Rasul. Meuteukeujot geutrok. Ya Allah, Rasulullah hana geuwoe. Bagah-bagah geubuka pintoe. Hai pintoe jameun ilée. Pintoe ureuëng awai bék lé takheun pintoe rumoh Nabi. Nyang pintoe ureuëng laén pih lagée nyan mandum. Meu-ensel hana pakai. Nyan keuboh gunci mantong geulam geupeuduek rot likot. Geupeuduek tem breueh saboh rot yuem. Tujuan geupeuduek tem breueh watée tulak lé pancuri awai meugulée tem breueh. Meukah hai teumé teumeucue pancuri awai. Nyoe ho ka iwét ceurita. Geubuka pintoe. Pintoe teuhah. Teukeujot that Aisyah óh geukalon Rasulullah ka teuéh i luwa. Masya Allah, Rasulullah pakon i luwa neuéh? Pakon hana neupeugoe lôn? Rasulullah ka jaga. Meunyoe tanyoe peue tajaweueb? Punyueng klo. Tapi Rasulullah ma, apa jawabannya? Salah lôn, Aisyah. Salah lôn teulat lôn woe buklam, karena mungkin gata gét that teungeut lôn tok-tok pintoe sigoe dua, saleuem hana deuh tadeungoe. Ka kheueh daripada meuganggu gata éh, bah lôn éh i luwa meusiat dua at dang-dang suboh bacut teuk. Nyan ban Rasulullah. Maka hana barang bak tanyoe watée nyan. Itanyoe óh woe jula malam pih kon woe meuseujid, bak jambo jaga, jam meu'en batée. Keubeutulan talo, nyan trok u rumoh kon saleuem bi keu peurumoh, nan peurumoh hôi nan pih han timang. Ti, Ti, Beti. Nyan sigoe dua hôi hana soe jaweueb-jaweueb, laju balek nan. Tikoh. Rasulullah mi meutuwah ayah berbahagia, patut geutanyoe teuladani sebagai suami yang lemah lembut dalam rumah tangga. Kemudian toh lom teuladan bak Nabi. Nabi geutanyoe mi adalah ureuëng nyang teugas ngon ureuëng kafé. Asyidda'u 'alal kuffar. Hana istilah kompromi ngon ureuëng kafé, hana istilah ajak kerja sama, apalagi dalam hal beragama. Pernah kafé-kafé Quraisy ijak meuhadab ngon Rasulullah, "Muhammad, nyoe tanyoe sabe karu sabe dawa. Nyoe kamoe meutem kompromi ngon gata, sigoe-goe gata tem seumah Tuhan kamoe, kamoe pih ka meutem seumah Tuhan gata. Tapi beuna kerja sama. Meunyoe lagée nyoe ceurita, troh ngon akhé masa hana karu hana dawa." Kiban Muhammad? Geujaweueb lé Nabi, "La a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud." Lôn han lôn seumah peue nyang kah seumah. Ikah pih ka hana ka seumah, ata lôn seumah ka keubek ka seumah. Lakum dinukum waliyadin. Agama kah cok keu kah, agama lôn cok keu lôn. Nyan ban teugas Nabi. Kah ikah lôn ilôn. Tanyoe uroe nyoe hana lé teugas ngon ureuëng kafé. Apalagi sejak tsunami terjadi, kafé le that ka ibantu ureuëng Aceh. Ka alang, ka meuhutang budi, ka le jasa. Sehingga taneuk terapkan syariat Islam 100% pih ka mulai ragu, takot melanggar HAM. Syariat, syariat Islam, HAM, HAM kafé. Tatinggai syariat Islam supaya bék meulanggar ata kafé. Hana teugas. Adak pih tanyoe uroe nyoe mak hana udeb sajan kafé, rumoh hana meuteutangga ngon ureuëng kafé, tapi keutahuilah, uroe nyoe budaya-budaya kafé ka itamong lam rumoh-rumoh tanyoe. Cara seumiké ureuëng kafé ka ilôb lam pikeran-pikeran ureuëng tanyoe. Peukayan kafé ka isôk lé aneuëk-aneuëk tanyoe. Pakon hana teugas? Kafé lagée kafé, tanyoe lagée jih. Pakon han takheun lagée Nabi kheun? Kafé, kafé, tanyoe, tanyoe. Tapi tanyoe tabalek, kafé lagée kafé, tanyoe lagée jih. Tapi Teungku, jameun nyoe jameun ka canggih, meunyoe tanyoe lagée jameun sabe kolot. Keutinggalan masa, lagée kheun lé ureuëng Jawa kheun, keunan kheun kheun, kiban kheun, meunoe kheun, meunoe kheun teuk, bah lôn kheun. Jaman saat niki, jamane tiang edan. Sinten seng po teunetan, ora keutuman. Nan teupeue, ya? Siawai taneukhem. Jameun nyoe jameun pungo. Soe nyang hana peuturot keumajuan jameun akan keutinggalan masa. Lé aneuëk geutanyoe Teungku, nyak bék keutinggalan masa, ikot jameun. Kareuna jameun ka pungo, peupungo droe-droe. Tinggai dum ureuëng pungo uroe nyoe. Aléh na inoe, wallahu alam. Na? Ureuëng pungo? Dum. Maléh inong ngon agam nyoe nyang hana lôn tu'oh peupasti. Kira-kira ureuëng inong nyang pungo atawa agam? Tatanyong bak ureuëng agam geujaweueb inong, tatanyong bak ureuëng inong geupeugah agam. Bah lôn tanyong bak ureuëng inong ngon bak ureuëng agam. Sikrek peurtanyaan lôn tanyong, jaweueb sama-sama inong ngon agam beuseurentak. Nyak meusoe-soe pungo, kan jeuet? Jadi hana meunyeublah lôn supaya lôn adé. Ka siap? Soal jika kita ditanyai orang, soe ramé ureuëng inong sôk luweue ureuëng agam daripada ureuëng agam sôk rot ureuëng inong? Na tom teumé mi ureuëng agam sôk rot? Gohlom, kareuna gohlom pungo. Sidroe mantong ureuëng agam tateumé geujak-jak ngon rot, nyan payah tapuwoe u rumoh, ataupun langsong u rumoh sakét jiwa. Tapi nyang sôk-sôk luweue kamoe agam pakon hana soe kheun pungo. Padahai pungo nyan. Tapi Teungku, nyan luweue kamoe inong, sengaja idesain, dirancang untuk kamoe inong, kon luweue ureuëng agam. Pajan phon? Jameun kafé-kafé pih dak takalon bak-bak filem Perancis, filem-filem Belanda, rot isôk. Baroesa barô isôk luweue. Laat ka pungo jih. Trok bak tingkat luweue dalam isôk i luwa. Na lagoe luweue lipéh nyang setipis bulu dindin. Peue ikheun nyan legging. Nyan luweue karet nyan, meunyoe hana pungo, meunyoe tanyoe mantong waras, di dalam tasôk. Umi-umi hajah, ustazah-ustazah nyang sôk bajée jubah, geusôklah siluweue karet nyan i dalam. Ureuëng pungo uroe nyoe i luwa isôk. Malum tanyong bak droe, jaweueb beujujur, ureuëng sôk luweue dalam i luwa, pungo peue hana? Keucuali Batman. Man Batman isôk luweue kolor i luwa kon lam filem. Itanyoe i luwa filem. Batman bintang filem, tanyoe ureuëng pajoh gulai pliek. Ka pungo. Pakon pungo? Karena hidup di jameun pungo. Seakan-akan meunyoe hana tapeupungo droe teuh hana modern. Ka salah boh makna modern. Modernisasi ngon westernisasi ka meutuka. Modern nyan modernisasi. Toh contoh, meuton-ton beusoe jeuet ipeupo wawan, jeuet keu pesawat terbang, modern. Baru jih han jeuet, uroe nyoe ka jeuet. Jeuet tanom lam ié meuthon-thon meulalui kapal seulam. Baroe jih hana, uroe nyoe ka na, modern. Inoe tadong jeuet tapeugah haba keudeh u Amerika ngon alat komunikasi. Baroe jih han jeuet, uroe nyoe ka jeuet, modern. Jarak buleuen ngon bumoe ka jitu'oh uko, baroe jih hana, uroe nyoe ka na, modern. Baroe jih kitab payah tapeusan di Arab, uroe nyoe jeuet tadownload meulalui internet, jeuet tabaca meulalui situs-situs, jeuet tabaca dalam komputer. Modern. Tapi sôk bajée lagée bajée awak barat, sôk luweue luweue awak barat, ôk takoh model awak barat, kon modern. Kon modernisasi, westernisasi. West artinya barat, westernisasi keubarat-baratan. Nyang hana béh lôn pike, trok ngon uroe nyoe aléh pakon sabe-sabe ureuëng timu seutôt cara barat. Di awak barat meumaté hantom seutôt cara ureuëng timu. Ureuëng timu rata-rata ôk itam. Beutôi peusalah? Ureuëng Aceh, ureuëng Cina, ureuëng-ureuëng India, nyang pokok ureuëng wilayah timur, ôk rata-rata itam. Geucét beukuneng, nyak hi awak barat. Di awak barat ôk rata-rata kuneng, hantom tateumé icét beuitam nyak hi tanyoe. Apakah óh ka hi gob ka modern? Awak barat nyan hana modern sabab hi droe jih. Tanyoe sagai nyang gaul sabab ka hi ureuëng laén. Pakon? Tanyoe uroe nyoe ka gadôh jati diri, hana mupat lé dong, seakan-akan beulagée gob nyan kheueh nyang luar biasa. Maka wajar uroe nyoe Teungku bak TV soe nyan nyang baroesa nyan, alah, Briptu Dorman. Gara-gara jeuet imeujogét lagée jogét gob, jih-jih tiep uroe deuh bak TV. Kareuna ka jeuet ilagée gob. Tho lom nyan nyang meu'en bola, Ronaldinho. Na ureuëng di Indonesia nyang hi ngon jih bacut. Tok Ronald dikit, tho ya. Jih-jih ka tenar. Pakon? Kareuna hi gob. Asai ka hi gob, tanyoe ka hayeue. Meunyoe hi droe teuh, nyan hana meu'oh saoh. Sehingga ureuëng-ureuëng Islam uroe nyoe Teungku, meunyoe teurlalu Islam, kolot. Meuseu geusok jilbab, meugandrop-gandrop rok trok waki. Malée geuh, pakon? Kareuna hi droe geuh. Sehingga adak pih jilbab geusok, geusok lah luweue-luweue legging, nyak meujampu bacut ngon kaphé. Jadi na hi gob bacut. Hana seupunoh jih droe. Ka geusok jilbab, ka geusok rok, nyak bék hi kolot. Geusok lah bajée oblong atau bajée kaos, i dalam geusok lom kaos silapéh treuk, na lagoe lagée ureuëng keureuja musém peurontok nyan. Pakon nyak bék hi ban saboh droe. Meunyoe kon iyup gob, ka keuh bak teungoh gob. Pakon han ban saboh aju droe teuh? Pakon meulawat-lawat droe ngon gob? Hana pede. Seakan-akan óh ka lagée gob nyan ka modern. Óh ka lagée gob nyan ka hebat. Nyan adalah tanda kebodohan kita-kita. Kita harus bangga dengan apa yang kita miliki. Nyang gét bak gob, gohlom teuntée gét bak tanyoe. Di awak barat, meumaté hantom seutôt ata tanyoe. Pakon meusti tanyoe sabe nyang seutôt ata ureuëng barat? Itulah kebodohan. Hana teugas. Ka lheueh geupeurunoe lé Nabi konsep, "Lakum dinukum waliyadin." Agama kah cok keu kah, agama lôn cok keu lôn. Kah i kah, lôn i lôn. Bék kaphé lagée kaphé, tanyoe lagée jih. Nyan teuladan bak Nabi. Karena Rasulullah mak sebagai suri tauladan dalam segala hal. Teuma han mungken tapeugah mandum watée ét malam nyoe. Meu awak India pih teupeue kheun Rasulullah sebagai tauladan. Kiban kheun. मोहब्बत दिल का होने का प्यार मोहब्बत. Bah lôn kheun makna mantong. Bék dua kali hijrah lôn, takot-takot lheueh takheun matan payah taboh teujeumah lom. Arti jih leubeh kureueng meunoe. Muhammad, Muhammad Rasul janjongan, Muhammad, Muhammad Rasul pilihan, Muhammad, Muhammad Rasul janjongan, Muhammad, Muhammad Rasul pilihan, akhlak budi yang mulia, jadi contoh tauladan dan Na lagée kheun-kheun nyan. Le bidang nyang meusti tateuladani bak Nabi meunyoe ka tapeugah droe umat Nabi, teuladanilah keupribadiannya seumampu kita. Nyan mak ka lôn peuturi bak droeneuh dalam Nabi, akhlak Nabi. Luwa Nabi kiban? Tuboh Nabi mak seudang-seudang saja. Hana panyang that, kon cit ét, kon tumbon, hana cit pijeuen. Dada geuh jeunjang, bahô geuh bidang, seujajar ngon pruet. Dada Nabi mi ngon pruet saré. Kon lagée tanyoe, pruet ikeue dada ilikon. Nyang tanyoe meunyoe tameu'en bola siat-at offside. Seubab pruet ka ilingkeue garéh, dada ilikon. Padahai Nabi mi hana olahraga. Nabi udeb kon di jameun masa kana fitness. Tapi tuboh Nabi teugab, gagah peurkasa. Geutanyoe eumpeuen takeuwah na kureueng. Nyang keujeuet pruet imaju laju. Nyan tapreh-preh tinggai badai likon. Maka geutanyoe uroe nyoe kayém that hana sehat. Nabi cukup sehat. Tok sakét Nabi dikala mau wafat saja. Seumeu udeb mangkeu watée keuneuk wafeuet, Nabi sagai sakét. Laén bak nyan hana sakét, sampai-sampai pernah dikirém dokto lé sidroe raja di Mesir sebagai dokto pribadi Nabi. Di dokto nyan ka hék udeb sajan Nabi sebagai dokto pribadi, hana buet. Pakon Nabi hana sakét? Peue ineuk peubuet? Oh, takheun ineuk cek darah, darah sabe paih. Oh, kadang ineuk cek peunyakét-peunyakét nyang laén. Meupilek hana. Nyan ban teungku sehat Nabi. Sampai dokto dudoe iwoe bak raja. Itanyong lé raja, "Hai, keupeue kawoe kuyue keuneuk kujok keu Nabi sebagai dokto pribadi Nabi? Nyoe keupeue kawoe?" Ijaweueb, "Peue kukumiet teuma droe ku sakét Nabi tan." Itanyong teuk, "Teuma peue rahasia bak Nabi sampai dubnan sehat, hana sakét-sakét?" Ipeugah lah lé dokto, "Nabi rupanya pola makannya yang sangat sehat, minumnya yang luar biasa. Nabi mi geujieb ié sira duek." Sampai uroe nyoe mak, bak internet ka ikirém dum rata-rata HP ngon SMS ipeugah orang yang minum sambil berdiri akan meresiko sakit ginjal. Awak nyoe barosa baru iteumé, Nabi 1400 thon nyang ka u likot, geujieb ié sira duek. Sehat atau hana? Kemudian makan Nabi. Cara makan Nabi, piôh sigohlom troe, óh geujieb ié dua neuk, barô hi keuneuk troe. Meuseu geupajoh makanan, kemudian geutamah ngon ié, nyan óh lheueh geujieb ié, gohlom cit troe, barô hi troe. Laén ngon geutanyoe. Tapajoh bu, tapiôh óh ka göt troe. Meunan tajieb ié, meuungkab-ungkab lagée ureuëng sukruet mamon. Nyan keujeuet macam peunyakét dum troh teuka. Peunyakét-peunyakét uroe nyoe kadang hantom tadeungoe awai-awai dilée nyang ka. Ka lé darah mamèh. Ka lé iék mamèh. Mungken ukeue ék mamèh. Penyakit yang diundang oleh pola makan yang tidak sehat. Nabi sangat sehat, maka Nabi tuboh geuh teugab, gagah perkasa. Kemudian mak, telapak gaki Nabi teubai. Tapi hana cit meuklaim óh geujak ngon meutipék bak tanoh. Nyang pokok keu lagée pisang goreng lah. Gaki tanyoe ladôm kon hi pisang goreng. Meunyoe rhot pisang goreng niréng gaki, rhot taraba gaki nyan ban-saban. Kemudian paleuet jaroe Nabi teubai. Nyang nyan pih meungandong saboh pengertian ataupun falsafah, ureuëng nyang teubai paleuet jaroe biasa jih kaya. Nyang ci raba laju paleuet jaroe droe maséng-maséng. Kira-kira mantong gasien berarti na harapan. Itanyong lé ureuëng, "Ka Teungku, Nabi teubai paleuet." Teuma Nabi kaya. Soe peugah gasien? Gasien harta, ya. Tapi Nabi adalah orang yang terkaya. Udeb teunang, bahagia, uroe hana payah jak u blang, hana hék iglé. Bisnis tan, job hana, tapi peurumoh sikureueng, bandum teurasa bahagia. Sampai teubiet lam lisan Nabi, "Baiti jannati, rumahku sorgaku." Geutanyoe, "Rumahku neurakaku." Nyan keuh ureuëng kaya. Geutanyoe kadang-kadang proyek 16 M, utang 21. Kaya. Proyek rayeuk, bisnis teuga. Ngon hana meurumpok, i rumoh jareueng na, malam hana gét teungeut, utang sabe lam keunira. Nyoe kon ureuëng kaya, ureuëng peususah droe. Nabi ureuëng kaya, karena yang penting kan bahagia, dan kebahagiaan belum tentu letaknya pada harta. Nabi mak payah tatamah nilai lom, gobnyan gasien-gasien harta ka lheueh peureunah geupeugöt rumoh droe. Geutanyoe pat nyang ka lheueh peugöt rumoh droe, ci tunyok jaroe siat malam nyoe na. Hana. Nabi ka lheueh geupeugöt rumoh droe di akhirat, lam syurga. Tanyoe rumoh gob. Meunan maté laju iduek gob. Hai Teungku, peurumoh lôn duek pané gob. Man peurumoh gob lah. Meunyoe kon gob, pané jeuet tameukawen. Kana gob. Peue laén meukawen ngon gob. Nyan si ka biet-biet gob. Kadang geutanyoe tapeugöt rumoh ubé raya, habéh péng ratusan juta, bahkan seumaken raya tapeugöt rumoh, nyan asoe rumoh pih seumaken le lom habéh beulanja. Karena rumoh raya ka mungken TV beu-14 inci. Ka payah raya inci. Hiasan rumoh ka payah beuna. Nyang likot-likot kursi bak taduek beuna bungong. Bungong sagoe nyoe, bungong sagoe jih, tapreh-preh teubiet bui. Seumaken rayeuk rumoh, seumaken hék bak tapeuasoe rumoh. Bupet nyan pih nyang meuhai-meuhai hareuga. Lam bupet na glah hiasan, nyan pih meujuta. Trok bak glah cék-cék, keu na glah nyan. Keu ureuëng chik jieb ié han jeuet, keu aneuk miet pih han keumah. Bak bintéh ka meulat hiasan, nyan pih meujuta. Trok bak sendok ngon garpu ka meutung-tung ubé-bé raya. Ilôn watée phon lôn kalon teuingat lôn peue gajah pajoh mi. Laén lom asoe kama, spring bed 30 juta, ranjang 10 juta, bak boh bajée 10 juta, bak lôh-lôh droe kon ceureumen biasa, peue kheun nyan toilet peue tualet nyan. 10 juta. Óh tapeutupat, reutôh juta, bahkan terkadang miliaran. Nyan hék bak tapeugöt rumoh, tahareukat dari phon lheueh tameukawen, bahkan sigohlom meukawen, ka lheueh rumoh ubé raya, kham maté. Tinggai peurumoh nyang cukup muda. Hi mantong ék gob kalon rupa. Imeukawen lah ngon gob, karena peurumoh tanyoe pih han mungken iduek janda trok ngon tuha. Ineuh éh sidroe seulama-lama han mungken kareuna rumoh ubé raya. Óh éh bak tingkat ié ateueh ka kréh kroh miyuem. Ka troh ureuëng telepon, keunalan pih sidroe dua ka na, ka na soe lakée meukawen. Imeukawen lah. Óh ka imeukawen ngon gob, peurumoh nyang beureukan éh ngon geutanyoe, ka iéh ngon gob. Kama nyang beureukan éh-éh tanyoe, uroe nyoe ka iéh-éh gob. Ranjang nyang tabloe meuploh juta, uroe nyoe ka iéh gob. Mari bajée nyang tanyoe sak bajée, uroe nyoe ka isak bajée gob. Tualet nyang beureukan tanyoe lhôh-lhôh droe, uroe nyoe ka ilhôh jumoh gob. WC iék nyang beureukan tanyoe toh-toh iék, uroe nyoe ka itoh iék gob. Pingan nyang beureukan tanyoe ramah-ramah bu, uroe nyoe ka iramah lé gob. Ciriek nyang beureukan tanyoe léng-léng ié, uroe nyoe ka iléng lé gob. Glah nyang beureukan tanyoe jieb-jieb ié, uroe nyoe ka ijieb ié gob. Hék peugöt rumoh cula caloe teudong utang-utang seuseumayang hana, rupanya hanya untuk gob. Droe teuh ka maté, rumoh hanya éh kadar ukuran bapeuen kurunda. Capek-capek usaha ternyata hanya untuk menderita. Pat rumoh droe? Uroe dudoe lam syeuruga. Makiban cara tapeugöt Teungku, pasoe tapeusan. Caranya, man bana masjidan. Di barangkasoe item peugöt masjid, walau éh ukuran umpung ticém, bana lahu baitan fil jannah, niscaya akan dibangun rumahnya di syurga. Di barangkasoe item bangun masjid, walau éh kadar umpung ticém. Kiban muphom? Ha, mungken tapeugöt masjid ubé umpung ticém, keucuali dari peureupeuek meuria. Tapi kadang hanya kita mampu membantu satu dua batu bata, kadang ék tasumbang hanya sikhan sak semen saja. Nyan ubé nan sagai tapeugöt masjid ka geupeugöt rumoh tanyoe lam syeuruga. Teuma kon beurati lôn nak tham droeneuh bék peugöt rumoh gob. Rumoh gob neupeugöt laju, tapi rumoh droe bék tuwoe. Nyoe bak lét-lét rumoh gob ka tuwoe rumoh droe. Beureuséh lagée tukang. Tang na peungalaman lam kawan. Tukang nyang bak peugöt-peugöt rumoh gob, rumoh droe ka tuwoe. Tanyoe nyang keu lagée nyan Teungku. Gadôh peugöt rumoh gob, ka tuwoe rumoh droe lam syeuruga. Lôn tuan ka gura Teungku. Ka hana rumoh gob. Bak lét-lét rumoh droe. Keubeutulan meunoe ceurita. Lôn tuan, hai dak pih na tinggai bak rumoh, rumoh gob lôn sewa. Peue malée lôn peugah gasien bak droeneuh. Teungoh lôn bloe tanoh dayah, nyang ka lheueh meubloe bacut kureueng sihektar, yum watée nyan 16 ribée rupiah. Peugöt teuk jalan u dayah. Daerah Jalan Elak Lhokseumawe, nyang karab trok u rumoh sakét Cut Mutia, tawét uneuen. Na sekitar meusikilo atawa dua u dalam. Ka lôn bloe tanoh dayah lôn kira ilôn, nyak jeuet keu rumoh droe uroe akhirat. Tapeurunoe aneuk miet, éh-éh bangai lôn. Keumudian ijih peurunoe lom ureuëng laén, éh-éh na kuasa. Akan mengalirlah pahala selama-lama. Karena geupeugah lam hadis, óh watée maté, putôh amalan. Illa min salasin, kecuali lhée boh peukara. Toh-toh, ileumé nyang meumanfaat. Nyang ileumé nyang dimanfaatkan lé gob, ateueh nama ka ipeubuet lé gob dan diamai lé gob, mengalirlah pahala. Nyan kheueh nyang lôn tuan harab, mudah-mudahan beulagée nyan heundaknya. Ka kheueh lôn bukalah lahan untuk keu lokasi dayah. Ka lunas, alhamdulillah, meujok beulanja, karena harga pih teulalu murah watée nyan. Éh peugöt jalan, ka meuhai tanoh-tanoh di sampéng dum. Ta bak tanyoe di Aceh cit lagée nyan. Jangankan tapreh di wakaf, talakée bloe peumeuhai. Ka kheueh lôn kira ilôn, meunyoe lôn peugöt bangunan takot meuhai laju-laju. Ka kheueh lôn tunda peugöt bangunan, lôn tamah bloe tanoh bacut teuk seujumlah 7 ribée mètè, yum ka 21 ribée. Itanyong lé ureuëng buka Teungku beureukan bak dayah soe, beureukan bak dayah cit dan trok ngon uroe nyoe alamat lôn teutap mantong bak dayah, tapi dayah cabeueng dari Tanoh Mirah. Kon lôn tuan pimpinan. Teuma ka 10 thon lôn tuan disinan lôn karom boh gom. Reuncana lôn keuneuk karom boh droe. Jadi, ka kheueh nyan program ka beurjalan, lunas sipetak tanoh nyang 7000 meter teuk gohlom lunas, barô glah yum 32. Sisa-sisa meter nyan kadang na nyang minat. Untuk bloe simeter sapo, malam nyoe lôn bi peuluang, tapi hana hue celeng, sabab nyoe kon job lôn, job droeneuh. Susah that panitia gabuk-gabuk jak hu-hu, meurumpok ngon lôn mantong eunteuk seuleusoe acara ataupun jeuet neukirém bak rekening. Soe-soe nyang na minat, tanoh nyan beujeuet keu wakaf droeneuh, neuwakilah yum mantong bak ulôn tuan. Singoh tanoh nyan akan jeuet keu tanoh wakaf droeneuh, sabab péng han jeuet keu wakaf. Neujok péng bak ulôn tuan, eungkôt neubloe siat tanoh keu lôn meusimeter atau 2 meter atau 1000 meter atau mandum laju keudeh. Sabab nyan kheueh nyang geukheun seudeukah jariah, kon bandum seudeukah jariah, bék salah muphom. Seudeukah biasa nyan hana jariah. Meunyoe jariah meungalir, sabab jariah artinya yang mengalir. Seudeukah jariah berarti seudeukah nyang ilée pahala, sabe-sabe ilée. Seudeukah biasa hana ilée. Useuh tajok seudeukah keu aneuëk yatim, tabi bu saboh pingan. Nyan hana ilée, ka meutuléh bak catatan. Ka abéh. Kan berarti habéh pahala. Pahala teutap uroe akhirat akan tacok, tapi hana ilée. Teuma meunyoe droeneuh na reuncana keu seudeukah bandua macam neupeubuet, lôn bi peuluang, insya Allah jeuet bloe simeter sapo 21.000 sagai hareuga. Kadang neukeuneuk niet keu ureuëng chik nyang hana lé, ma nyang ka meuninggai, ayah teuh nyang ka tan lé. Geupeugah lam hadis, "Al-mayyitu kal ghariq," orang yang sudah meninggal itu bagaikan orang yang tenggelam di laut, lagée ureuëng buhuek lam laôt. Buhuek, geutunyong-tunyong jaroe geulakée tulông. Maté han timu pitan. Sejak meuninggai sampai ngon geuyueb sangkai kala lam keuadaan meudeurita, geupreh-preh peurtolongan dari aneuëk di daratan. Geuharab lé ureuëng chik teungoh buhuek adak jeuet itiek kayée-kayée tho meusikrek untuk geumeunafah seumeutara. Adak jeuet itiek rangkeue-rangkeue brok meubacut teumpat geumeunafah meusiat. Hana soe tiek, hana soe peureumeun. Deungon na seudeukah jariah dari droeneuh, meunurot dubna neujok, ka kheueh meunurot nyan kheueh teutolong mereka. Meunyoe rayeuk neujok lagée neutiek bon, lagée neutiek jalo, lagée neutiek ban, atawa lagée neutiek jeregen, meunurot nyan laju-laju, ataupun lagée neutiek silop Jupang. Soe-soe nyang na minat, nyoe kon lakée seukeudar peungumuman. Nyan ban nyak lheueh rumoh droeneuh uroe akhirat, kadang ngon nyan pahala pih jeuet tapeugöt rumoh droe dalam syeuruga. Nyan ban. 5 miliar. Ban teuk tabaca. Oka neuh. Hana deungoe nyoe. Teuka lôn keuneuk peugah peue? Nabi tubai paleuet, tanda kaya. Tapi kaya Nabi, kaya hakiki, kaya tanyoe, kaya majazi, kaya bak pandangan mata. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, teuma kiban mata Nabi? Mata Nabi sangat indah, teuma agak bacut meuneumirah. Pakon? Karena Nabi kayém meujaga. Pakon geumeujaga? Karena seunantiasa lam ibadat. Itanyoe keu na cit mirah-mirah mata, mabök gelek. Mabök sabu-sabu. Na ureuëng piep gelek inoe? Hana. Bak dakwah mungken hana. Teuteup meulikot óh woe. Meunyoe na, neulanjutkan hana peue-peue. Sabab droeneuh kon hanya neureuloh droe, neureuloh aneuëk-aneuëk droeneuh ukeue. Adak pih gohlom meukawen, teunyata ka neupeurunoe aneuëk untuk bangai masa nyang akan datang. Lam kieng droeneuh, lam teuôt droeneuh akan lahé keuturonan-keuturonan dan bijéh-bijéh droeneuh. Bangailah dia-dia di masa nyang akan datang kareuna bangai droeneuh. Soe ureuëng nyang peuet gelek ubé carông-carông? Soe? Nyang habéh lôn pike lôn uroe nyoe, ureuëng-ureuëng carông di donya teungoh ipike peue ubat tajép, peue ubat takonsumsi mangat carông. Tapi ureuëng bangai-bangai uroe nyoe teungoh ipike peue imueb mangat bangai. Singoh lahé lah keuturonan bangai-bangai kareuna rusak pikeran. Jeuet keu geuchik, geuchik bangai. Jeuet keu imum ukeue, imum bangai. Jeuet keu mukim, mukim mumang. Pakon, iya hai uroe nyoe peureté mumang-mumang. Hadirin wal hadirat, mak meutuwah ayah yang berbahagia, kembali ke pokok dasar. Nabi adak pih mirah mata bacut karena rajinnya ibadat malam menjaga. Kemudian alis Nabi bak bulan sabit melengkung, hidungnya yang mancung bak ujong sang-sang lagée bintang meucahaya. Óh tangieng jiôh seakan-akan seumaken mancungnya, nyan ban idong Nabi. Teuma idong tanyoe ladôm lagée boh jambé teugidam ngon tumén. Teuma kiban tapeugét, tanyoe meunan lahé ka siap jadi. Hana pat lé protes. Kemudian muka geuh bulat lagée bulat uranum. Idong mancong ngon muka bulat cukôp meusaboh óh taceurita. Sabab meunyoe idong mancong muka lipéh, óh tangieng rot sampéng, hidong meusaboh. Maka Nabi, pengakuan sahabat-sahabat, beliau adalah sangat tampan rupa. Wajah geuh nyang meucahaya. Babah Nabi nyang agak bacut rayeuk, tapi kon rayeuk that, sesuai ngon bentuk muka. Nyang inan pih mengandung saboh pengertian, ureuëng rayeuk babah biasanya berani, beuhe. Maka Nabi hanjeuet ubit babah, takot kuthon. Keunan ureuëng babah ubit lagée babah bukuem nyan. Nyang kuthon. Keu meuáh nyoe. Kemudian lom teungku Nabi hana deungoe lagoe. Ulée Nabi bacut rayeuk, tapi sesuai ngon bentuk badan. Sabab meunyoe badan rayeuk ulée ubit lagée si guma rapôh. Tapi Nabi cocok ngon bentuk badan. Nyan bak rayeuk ulée Nabi bacut inan pih mengandung saboh makna, Nabi tinggi himmah, tinggi cita-cita, rayeuk seumangat.